Nthawi inake kalekale bulu wina anakhala pa mthunzi wabwino atakhuta nkumalingalira zopusa. M'malingaliro mwake ankaganiza zoti kodi chingandichitikire ndi chani nthaka itawazika ndi kutsekuka ndingapulumuke, koma ali mkati moganiza izi anamva chinthu pa nthaka. Mantha anamugwira nayamba liwiro akukuwa, thawani thawani, nthaka ikung'ambika, thamangani, thawisani miyoyo yanu. Anali akuthamanga liwiro kulunjika direction imodzi yomweyo. Bulu wina atamuona nzake akung'amba chiliwiro choopsa anati, hey, chachitika ndi chani? Nchifukwa chani kuthamanga moopsa chonchi? Nawe tazingothamanga sizofunika kumangofunsana zambiri, nthaka ikusweka ndi kuchokeraku. Anateno liwiro nkumapitiliza. Pokumva izi bulu wachiwiri uja anali ine ndiye ndifere chani? Nayenso anayatha liwiro, onse abulu nkumathawa, onse akukuwa, thawani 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 thawani. Ndipo mosachedwa abulu osachepera 100 anali pa liwiro kuthawa nthaka ikung'ambika. Nyama zina kuona chindipitichi zinayambanso kuopa. Nkhani inafala mu nkhalango monse kwa nthawi yochepa ngati mphepo. Nthaka ikugawanika, njoka nazo zinayamba kuthamanga, njovu, njati, mvuu, zipembere ndi makhazi nawo onse pafupifupi. Nyama ina iliyonse ndakamba omwe anayamba liwiro kuthawa nthaka yong'ambikayo. Atamva phokoso a mfumu a munkhalango ankango anatuluka kumphanga komwe anali odabwisika kuona china mtindi cha nyama zikuthamanga molapisa. Mkango unalumpha ndi kutchinga nyama zonse kusogolo, ndipo unakuwa monga chief. Zamisala zanji zikuchitika apa? Nonsenu mukuthamangira kutiko? Nyani anali patsogolo anakuwa, amfumu, nthaka ikung'ambika, chonde nanu zipulumuseni nokha. Mkango unafunsa, wakuuzani ndani zimenezo? Nyama zonse zinayamba kuyang'anizana, ndipo nyana anati, ine ndinamumva akambuku, ndinamumva kambuku akundiuza. Kambuku anayankha, nane ndinazimva mbalametu zikunena. Ankango opasilana aliyense kutchula yemwe anamumva mpaka kufikira pachikulira abulu ndi omwe anayambisa mkokomo onse uja. Bulu anayitanitsidwa patsogolo. Unadziwa bwanji kuti nthaka ikusweka? Anafunsa bwana Mkango. Bulu anayankha, ndinachita kumva ndekha saundi, nditakhala saundi yakuthetheka ndithu. Ndipo Mkango unati, chabwino nditengere komwe unamvako ndikaone ndekha. Mkango unamugwira bulu kuti akamulondolere amane nako. Nyama zonse kuyambanso kutsata pambuyo pomoopa. Anafika anakhala bulu paja. Bulu anati, bwana, ndi pano pomwe ndinamvapo, ndipo mpaka panachita fumbi pa nthakapa itaswekamo. Ndichoncho eti. Mkango unayang'anisisa pamalopo kuti adziwe chomwe chinachitika, ndipo anadziwa chomwe chinachitikacho. Kenako anatembenukira ku nyama zija nati, bulu uyuyu ndi chidzete zedi. Pali mtengo umukuona apapawu wa kokonati, ndipo kamba ka mphepo kokonati anagwa pansi nkuzamenya pa mwala uwu, ndipo mwala utasuntha panapanga fumbi. Ndipo bulu uyuyu anaona ngati kuti nthaka ikusweka, kamba kuti mwina nkutheka zimenezozo ndizo zimakhala zikuyenda m'maganizo mwake. Komano ndifunse enanu, amene yuyu tikukambayo ndi bulu amene anaona zimenezozo. Sono inuyo mmathamangira kuti mmathawa chani? Kapena mulibe ubongo nonse? Nyama zonse zinangoti chete, wera pansi kusowa choyankha. Nkhani yanga yonse ndapanga chifukwa mwa inunso mukuonera muli achina abulu komanso achina anyama zina. Nthawi zambiri timakhulupirira zinthu zoti tangomva popanda umboni weniweni, nkuyambanso pompo kufalisaso anthu nkuzitenga nawonso nkumafalisa kuchokera m'masocial media. M'malo ena zikuchitika m'mizimu, ena aluza nazo ndalama kumene kungomva kuti anthu akuyika ndalama ku AMC ka mmati chani, iwonso nkuyika nkudyesa ndalama pa mapeto pake. Mwa ife muli achina amakoswe omwe akangomva kuti anthu akupita kwakuti kukagwira ntchito zikudyera, changu kuthamangira komweko nkumaka kumana ndi mavuto kumene kongo nkumaka panga regret letter, kumangonyamula zina zilizonse kumene kuku ngati sitingasinthe ndipo ovuta ngati dziko kuti titukuke. Inu taganizani, inu ndi ine tili ana, timauzidwa kuti tikagwerula dzino tiziponya padenga ati kuti lina limere, ndipo ambiri tapanga mapraktiko amene wawa popanda kufufuza ngati zili zoona kapena ayi. Tauzidwa kuti ukapunthwa ndiye kuti
ndi ena akakutinena, ena mpaka kumatchula mayina kumene amvekere kupunthwa akuti palibe wina koma mayi a Enifa. Tauzidwa maboza oti ndi ziphaliwali osavala chaledi chikung'amba diso kutukula ndiye kuti alendo akubwera. Tauzidwa zambiri mmoyo wathu za maboza zakankumatha, tikukhulupirirabe zimenezozo kamba kabulu wina wake kumbuyo yemwe anangoyambisa kamphekeserako. Chonde 2026 tukuyambayi, tiyeni tisinthe, tisakhale achina abulu oti zomwe zikuyenda m'maganizo mwathumu nkukhala ngati nzoona nkumazifalisa. Tisafalise zinthu popanda umboni, ndipo ngati musakumvesesa bwino funsani mafunso pa chinthucho, osangoti nane ndinamva. Khalani ndithu ndi umboni wogwirika musanafike pofalisa nkhani. Tenga uwu wapangidwa sponsor ndi ya Makawe Recruitment and Traveling Agency. Madolo okhawo akuthandiza anthu mu nkhani ya mavisa aku South Africa mosavuta, kuyambira ma working visa, spousal visa, school visa ndi mavisa ochuluka omwe sindingakwanise kuwatchula. Koma dziwani, kujoni pano akugwira mukhaliranji mothawathawa dziko lapansi la mulunguli. Ingopangani zoti mukhale ndi zoziyenereza polankhulana ndi ya Makawe Recruitment and Traveling Agency pa 0789286265 ndipo omwe muli ku Malawi imbani pa 0manayina4646434 o 082550382 ndipo pa mapeto pa studios osayiwala kupanga share kwa nzanu mwina nawonso ndi abulu koma inu yonse mmaziwa nkumacheza nawo.